Hnangv nor mbuo gorngv Giduc mienh souv wuonv nyei jauv se ei Ging-Sou nyei waac mbuo buatc jienv dongh norm dorngx. Maaih deix ziangh hoc mbuo souv wuonv yiem ziex nyungc. Haaix zanc nor mbuo souv wuonv nyei jauv, mbuo yangh nyei jauv, mbuo yiem duqv dingc mv dingc. Hnangv mbuo maaih dauh janx ninh gorngv taux gorngv wuom-miangv naaiv mbuo aqc duqv souv duqv wuonv nyei nyungc. Se gorngv meih yiem la'bieiv zorng naaiv yiem haaix yaac se zeiz maaih wuom-miangv daaih beqv nyei ziangh hoc naaic, meih hnangv haaix nor souv duqv wuonv aqv? Dongh norm ziangh hoc haih bun cing gorngv mbuo wuonv naaiv fai mv wuonv se oix zuqc maaih wuom-miangv daaih nyei ziangh hoc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo wuonv naaiv fai mv wuonv aqv. La'guaih mv maaih haaix nyungc daaih nyei ziangh hoc buangh mbuo nor, maaih deix mbuo hnamv, Ov, yie nor wuonv nyei nyungc, yie nor mv benx haaix nyungc, yie se souv duqv wuonv aqv, yiem duqv longx weic zuqc yie maaih qaqv. Mv baac zuov taux wuom daaih nyei ziangh hoc cingx daaih haih buatc duqv cing, haih hiuv duqv zien gorngv mbuo wuonv nyei fai mv wuonv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, maaih mbuo Ziouv Yesu nyei mienh, maaih deix ziangh hoc mbuo mv maaih yietc nyungc cuotv nor, mbuo haiz haaix jangx mbuo souv duqv wuonv nyei nyungc. Mv baac maaih nyungc baav cuotv yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo haih aqc duqv souv nyei nyungc. Hnangv haaix yaac baac, mbuo haih souv duqv wuonv se mbuo mv zeiz souv wuonv yiem baamh gen nyei jauv, mv baac mbuo souv wuonv yiem Ging-Sou, bun Ging-Sou dorh mbuo mouz dauh sienx Yesu Giduc nyei mienh. Hnangv nor mbuo buatc jienv se dongh naaiv, mbuo mienh muoz-doic mbuo jangx duqv yiemc Ging-Sou longx nyei. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou, Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang mbuo buatc yiem 15, 16 mingh taux 17 naaiv jienv. Mbuo buatc dongh deix Ging-Sou naaic, mbuo doqc mangc gaax ninh gorngv daaih douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev orqc. Yiem naaiv ninh gorngv taux liuz nor, mbuo doqc mangc gaax yiem naaiv ninh 15 yiemc mingh ninh gorngv, yiem meih mbuo, ninh gorngv, yiem meih mbuo zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc, meih zungv hiuv duqv Ging-Sou. Ging-Sou se haih bun meih maaih cong-mengh, hiuv duqv oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnangv naaic ziouc bun Tin-Hungh nyei mienh duqv dunh yunh nzoih weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Mbuo buatc hnangv nor, Baulo fiev fienx bun Ti^mo^tai ninh gorngv, Ging-Sou benx jienv yiem mbuo mouz dauh Giduc mienh mbu'ndongx, yiem mbuo sienx Yesu mienh mbu'ndongx naaic. Mbuo buatc yiem baamh gen aqv, mbuo buatc maaih mienh camv nyei doqc gouv nyei sou. Dongh wuov ninh mbuo hiuv duqv gouv nyei wuov deix mienh naaic, ninh mbuo doqc gouv nyei sou oc, ninh mbuo doqc mangc gaax, o, zinh ndaangc se maaih haaix diuh gouv gorngv duqv longx nyei nyungc, mbuo haiz tengx duqv mbuo wuov nyungc gouv naaic, mbuo doqc buonv sou camv nyei bun mbuo haih hiuv duqv diuh gouv naaic longx nyei nyungc story. Yietc dauh dauh mienh story mbuo doqc. Hnangv maaih deix ziangh hoc mbuo doqc longc cong-mengh nyei sou naaic, mbuo buatc cong-mengh nyei sou naaic maaih laanh baav mienh fiev daaih ninh gorngv taux wuov diuc jauv naaic, mbuo dorh daaih doqc mbuo mangc, naaic mbuo liemh hnamv taux deix jauv naaic, mv baac mbuo buatc ninh fiev nyei sou naaic gorngv taux deix jauv naaic longx nyei bun mbuo, mbuo yaac haih hiuv duqv, mbuo yaac haih duqv nyungc cong-mengh naaiv longx nyei. Liuz nor, hnangv ih zanc nor, yiem naaiv mbuo buatc mv gorngv taux haaix nyungc, daaih daaih gorngv taux yietc nyungc lawyer. Lawyer haih dorh mbuo haih mingh gorngv duqv zuqc waac, gorngv-baeqc duqv zuqc. Gorngv-baeqc maaih deix gorngv-baeqc dorngc. Liuz nor lawyer haih dorh mbuo gorngv-baeqc duqv zuqc, mv baac ninh oix zuqc mbuox mbuo fiev njiec benx sou mingh oc. Mbuo njiec mingh siemv zuiz nyei ziangh hoc lawyer oix mbuo haih gorngv-baeqc duqv ei dongh wuov lawyer benx nyei waac naaic. Mbuo hnoi-hnoi zuqc mangc mv deix sou naaiv cingx daaih gorngv-baeqc duqv zuqc, bun lawyer caux mbuo caengx sic nyei mienh haih hingh. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zeiz gorngv-baeqc, mv baac mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh mbuo, bun mbuo haih souv duqv wuonv se nduqc nduqc buonv Ging-Sou hnangv. Ging-Sou haih njaaux mbuo gorngv hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor muangx. Ninh gorngv taux yiem naaiv, ninh gorngv Ging-Sou bun mienh maaih cong-mengh. Mbuo buatc jienv nyei hnangv jang Baulo fiev bun Ti^mo^tai nor, ninh gorngv, Ti^mo^tai, meih zinh ndaangc meih nyei ong-gux mbuo hiuv Ging-Sou daaih mbuox taux meih, hnangv meih maaih Ging-Sou nyei waac dorh meih, meih ih zanc se haih sienx Tin-Hungh. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo hnangv ih zanc nor maaih deix ziangh hoc mbuo mv doqc sou nyei mienh nor, mbuo mv nangc hiuv duqv taux gorngv mv norm deic-bung jaa Aa^me^li^gaa ziangh haaix Daaih taux benx norm deic-bung mbuo haaix dauh hiuv nyei fai? Mbuo hiuv duqv gorngv norm deic-bung naaiv Janx-Aa^me^li^gaa duqv independent nyei hnoi dongh haaix norm hnoi. Mbuo duqv jiex American citizen nyei mienh, mbuo sung buoz mangc gaax haaix norm hnoi fai haaix norm hnyangx. Maaih i dauh. Maaih deix mbuo hiuv nyei mv baac mbuo maiv oix sung. Maaih deix mbuo hiuv nyei mv baac la'kuqv mi'aqv. Maaih hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc dongh wuov jien-doqc jien-kauv deix se haih jangx duqv oc. Hnangv zanc nor mbuo buatc norm deic-bung haih duqv independent 1781, naaiv lauh haic duqv 200 lengh hnyangx oc. Liuz hnangv nor mbuo buatc aac, mbuo buatc lauh haic jiex daaih nyei deic-bung naaiv, mbuo buatc, mbuo mv zeiz gorngv mbuo mv kauv nor mbuo mv haih hiuv deix jauv, mv baac mbuo bieqc daaih yiem jienv naaiv oc, mbuo dauh dauh duqv American citizen nyei mienh, mbuo maaih deix mbuo duqv hoqc jiex, maaih deix mbuo duqv hiuv jiex. Hnangv nor mbuo buatc, mbuo buatc Ging-Sou nyei jauv haih njaaux mbuo maaih cong-mengh hiuv yiem Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz hiuv yiem baamh gen nyei jauv, mv baac mbuo hiuv yiem Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh oix nyei jauv ninh gorngv taux Ging-Sou njaaux mbuo oc, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei sic. Tin-Hungh nyei sic zinh ndaangc naaic mv nangc haih hiuv. Zinh ndaangc loz-hnoi yiem Loz-Ging-Sou nyei ziangh hoc, baamh mienh mv nangc hiuv duqv Tin-Hungh nyei sic. Liuz Tin-Hungh bun yietc dauh yietc dauh mienh, dongh ninh tengx ninh douc waac wuov dauh mienh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv, hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz nor dongh dauh mienh cingx daaih ninh oix mingh mbuox haaix dauh ni, ninh taaih ginx haaix dauh ni, ninh cingx daaih mingh mbuox wuov dauh da'yietv wuov zanc nyei mienh naaic. Douc waac, tengx Tin-Hungh douc waac nyei mienh da'yietv nyungc, ninh mbuo duqv zipv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien daaih. Da'nyeic borqv ninh mbuo mingh douc bun hungh diex muangx dongh naaic nduqc nyungc hnangv. Liuz nor hungh diex hiuv duqv gorngv hnangv nor gunv ninh mbuo baeqc fingx, hnangv nor dorh baeqc fingx, cingx daaih haih mingh duqv jiex, haih mingh yiem duqv jiex, haih mingh duqv hingh. Naaiv lungh ndiev hnangv nor mbuo buatc zinh ndaangc hnangv nor ih zanc Ziouv Yesu nyei seix zeiv, Giduc nyei ziangh hoc naaiv, Giduc mv hnangv nor zoux, mv baac Giduc bun, Ziouv Yesu bun ziangx Ging-Sou naaiv nor mbuo hoqc. Hnangv nor Baulo cingx gorngv mbuox taux Ti^mo^tai, meih zinh ndaangc hiuv nyei, meih hiuv Ging-Sou se weic yiem meih nyei gux mbuo ziex dauh meih nyei maa mbuo hoqc daaih. Meih hiuv duqv gorngv Ging-Sou dorh mbuo nyei jauv, maaih njaaux mbuo, maaih cong-mengh yaac hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh gorngv Ging-Sou weic njaaux mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix. Hnangv haaix nor oc? Tin-Hungh nyei eix caux mbuo baamh mienh nyei eix mv fih hnangv, mienh muoz-doic, maaih ziex nyungc. Yie maaih dauh janx ninh zunh doz ninh gorngv, maaih dauh janx ninh zunh doz ninh gorngv taux, se gorngv mbuo hiuv Tin-Hungh longx wuov dauh mienh, mbuo ziepc zuoqv gan Tin-Hungh longx wuov dauh mienh naaic, maaih deix mbuo mv nangc maaih jiu tong taux mbuo mienh muoz-doic. Maaih deix yaac mv nangc taux jiu tong taux hmuangv doic. Weic zuqc mbuo hnamv nyei jauv naaic, maaih deix taux mbuo mienh muoz-doic naaic hnamv nyei jauv mv fih hnangv. Mbuo kungx gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, maaih deix hmuangv doic fai mienh muoz-doic fai mv bieqc hnyouv taux mbuo hnamv nyei jauv caux mbuo gorngv nyei jauv naaic, mv nangc haih maaih jiu tong ndongc haaix. Liuz mv baac hnangv haaix yaac baac, ninh gorngv mbuo hnamv nyei jauv naaic, weic zuqc mbuo zuqc mv gunv meih hnangv haaix nor yaac baac, mienh muoz-doic hnangv nor hnamv baac, mbuo zorqv Tin-Hungh daaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo souv wuonv yiem Ging-Sou nyei nza'hmien naaiv, haih souv duqv wuonv. Maaih deix ziangh hoc mienh mv oix mbuo weic mbuo souv wuonv Ging-Sou nyei jauv. Mbuo souv wuonv yiem Ging-Sou nyei jauv, maaih deix mienh nangh oix, weic zuqc mv puix norm baamh gen. Mv norm baamh gen caux Ging-Sou yaac maiv puix doic. Liuz Ging-Sou maaih Ging-Sou nyei jauv, baamh mienh maaih baamh mienh nyei jauv. Liuz maiv haih da'goih. Hnangv ih zanc nor dongh souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei mienh wuov deix maiv haih da'goih taux baamh mienh nyei sic. Hnangv nor caux mbuo buatc ih jaax hnoi maaih la'nyauv nyei ziex nyungc cuotv daaih hnangv nor, yiem mbuo dongh wuov baamh gen wuov bung, yaac buatc sienx Tin-Hungh bung ngaengc se maiv horpc nyungc. Mv baac sienx Tin-Hungh buatc wuonv wuov deix mangc buatc mingh baamh gen wuov bung deix maiv horpc. Hnangv nor mbuo cingx haih da'goih, mv baac hnangv haaix yaac baac, mbuo yietc zungv souv wuonv yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo yietc zungv buatc horpc nyei jauv. Hnangv nor ninh gorngv Ging-Sou bun Yesu mienh benx dunh yunh naaiv aqv. Dongh naaiv Ging-Sou haih bun mbuo benx dunh yunh nyei mienh muoz-doic. Mbuo ganh nor mbuo maiv haih benx dunh yunh. Mbuo haih benx dunh yunh yiem baamh gen nyei mienh muoz-doic. Mbuo haih benx dunh yunh mienh yiem baamh gen weic zuqc mbuo oix zoux nyei jauv naaic mbuo haih duqv zoux nzengc. Nyungc mbuo haih benx dunh yunh mi'aqv. Mv baac naaiv benx baamh gen nyei sic. Mv baac Tin-Hungh nyei nza'hmien naaic, mbuo haih zoux duqv benx dunh yunh se mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz nzunc hnoi mbuo haih benx dunh yunh nyei mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Maaih deix baamh mienh mangc buatc haaix jangx maiv horpc ninh mbuo nor, mv baac Tin-Hungh benx horpc nyei hnangv nor. Mbuo buatc mienh muoz-doic, mbuo buatc wuov Baulo, mbuo mangc yiemc wuov Gong-Zoh sou yiem 17 zaang, mbuo mangc gaax yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv taux mbuo wuov Baulo gorngv nyei jauv oc. Mbuo buatc Baulo ninh ganh gorngv taux mv joux waac. Baulo gorngv mv joux waac naaiv jienv nyei bun mbuo, yie oix mbuo mienh muoz-doic daaih corngh. Baulo gorngv taux ninh ganh nyei buonc. Liuz nor mbuo buatc yiem 17 zaang yiem 11 yiemc yiem naaiv ninh gorngv taux naaiv deix Yiutai Mienh gauh hnamv duqv nqoi wuov deix Te^saa^lo^ni^gaa Mienh, weic zuqc ninh mbuo njaaux ninh mbuo jorm hnyouv nyei muangx doz, hnoi-hnoi zaah Ging-Sou mangc Baulo nyei waac doix fai maiv doix. Hnangv ih zanc naaiv mv joux waac naaiv Baulo ganh gorngv. Baulo gorngv taux Yiutai Mienh gauh hnamv duqv longx wuov deix Te^saa^lo^ni^gaa Mienh, weic zuqc ninh mbuo hnamv duqv longx hnangv nor, hnoi-hnoi zaah mangc weic zuqc wuov zanc se hnangv nor se maaih mv joux Baulo ganh gorngv mv joux waac cuotv daaih. Wuov zanc Ziouv Yesu ginv nyei se 12 dauh gong-zoh. Yiem Matv^taai Sou 10 zaang yiem da'nyeic yiemc ninh gorngv taux gong-zoh mbuo nyei mbuox. Liuz mv zanc mv maaih Baulo yiem naaiv. Mv maaih haaix dauh hiuv duqv Baulo benx Ziouv Yesu nyei gong-zoh. Liuz nor, zuqc hnoi Baulo cingx daaih nqa'haav Ziouv Yesu daic mingh, aengx panh nangh daaih faaux tin-dorngh mi'aqv. Baulo zoux doqc ziex dauh nyei ziex jauv jiu-baang, hoic jiu-baang mienh kouv haic. Cingx daaih mingh Ndaa^maa^gatc Zingh yaac oix mingh zorqv Yesu mienh daaih wuonx fai zoux doqc. Ziouv Yesu cingx daaih yiem gu'nguaaic zoux njang, hinc njang bun ninh king mingh. Liuz yangh naaic daaih Baulo hoqc duqv Tin-Hungh nyei jauv daaih. Yangh naaic mingh wuov nzunc hnoi naaiv, Baulo gorngv, Yie yaac benx yietc dauh gong-zoh yiem Yesu nyei nza'hmien. Mv maaih haaix dauh oix sienx, weic zuqc nqa'haav lauh cung mingh. Cingx daaih Baulo ninh gorngv ninh nyiemc benx gong-zoh, weic zuqc Ziouv Yesu ganh njaaux ninh. Mienh mv nangc sienx gorngv Baulo za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix longx. Baulo ninh cingx daaih gorngv taux gorngv Yiutai Mienh wuov deix gauh hnamv duqv longx Te^saa^lo^ni^gaa Mienh, weic zuqc ninh mbuo hnamv duqv longx, hnamv duqv nqoi haaix nyungc. Weic zuqc ninh mbuo hnoi-hnoi zaah mangc gaax Baulo njaaux nyei jauv naaic, doix naaiv gong-zoh mbuo njaaux nyei fai mv doix nyungc. Gaax Bide mbuo, Yo^han mbuo maaih ziex dauh Ziouv Yesu gong-zoh njaaux nyei, aeqv, caux Baulo njaaux nyei hnangv haaix nor nyungc. Aeqv, ninh mbuo zaah mv deix jauv camv hnangv. Baulo cingx dorh daaih gorngv taux gorngv Yiutai Mienh gauh hnamv duqv nqoi, hnamv duqv mengh baeqc. Aeqv, weic zuqc hnamv duqv mengh se weic zuqc ninh mbuo zaah Baulo mangc, gorngv Baulo za'gengh benx Ziouv Yesu gong-zoh. Hnangv nor mbuo yaac fih hnangv nyei, mienh muoz-doic. Ih zanc mbuo maaih ziex dauh Baulo oc, mbuo maaih ziex dauh Baulo yiem naaiv seix zaangc naaiv. Maaih ziex dauh zunh doz kuh muangx nyei, maaih ziex dauh gorngv Tin-Hungh nyei waac yaac longx nyei. Liuz nor mv baac jienv jiex mbuo zuqc zaah mangc gaax, mbuo zuqc hnangv Yiutai mv deix mienh nor zaah mangc gaax Tin-Hungh gorngv, haaix dauh gorngv Tin-Hungh nyei waac mv deix naaiv, gorngv duqv doic nyei fai maiv doic. Maaih deix ninh gorngv duqv doic norm dorngx mv baac mv doic mbuo norm dorngx. Mv baac maaih deix ninh gorngv duqv zuqc wuov norm dorngx mv baac mv norm dorngx ninh gorngv daaih naaic doix-dekc zuqc Ging-Sou. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo zuqc zaah nyei. Mv gunv wuov zanc Yiutai Mienh fai Te^saa^lo^ni^gaa Mienh fai yaac oix zuqc zaah. Aeqv, mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo zuqc zaah fih hnangv nyei. Mangc gaax mv dauh zunh nyei se horpc nyei fai? Wuov dauh zunh nyei se zuqc nyei fai? Wuov dauh gorngv nyei se doix nyei fai? Se gorngv mbuo haih zaah duqv hiuv nor, benx mbuo maaih yietc dauh congx-mengh souv wuonv yiem Ging-Sou dorh mbuo gorngv nyei, souv wuonv nyei dorngx. Hnangv zanc nor ninh, Baulo cingx gorngv mv deix jauv bun taux Te^saa^lo^ni^gaa Mienh hiuv duqv taux gorngv mbuo naaic mv doqc Ging-Sou benx aac. Se gorngv mbuo yiem mv doqc Ging-Sou benx, mbuo mv maaih Ging-Sou benx mbuo souv wuonv nyei gorn nyungc, haaix dauh njaaux yaac maaih longx nyei, mienh muoz-doic. Haaix dauh njaaux yaac maaih ninh nyei jauv mingh nyei. Haaix dauh njaaux yaac maaih ninh mbuo nyei gorn-baengx caux gorn-ndoqv mingh nyei. Mv baac souv duqv zuqc Ging-Sou nyei waac fai mv zuqc, dorngc norm dorngx mbuo jienv taux bun mbuo mouz dauh Yesu mienh. Se gorngv souv maiv zuqc yiem Ging-Sou nyei jauv, mv gunv ninh gorngv duqv ndongc haaix yaac baac, mbuo maiv tengx yietc deix mbuo lingh wuonh nyei jauv. Mbuo zien-zien mbuo sienx Yesu mienh naaiv gorngv nyei jauv, Yesu njaaux nyei jauv benx lingh wuonh nyei sic. Lingh wuonh njaaux mbuo lingh wuonh, bun mbuo lingh wuonh haih souv duqv zuqc, yiem duqv horpc Tin-Hungh nyei nza'hmien. Naaiv se benx lingh wuonh nyei jauv. Mv zeiz buonv-sin nyei jauv oc. Maaih deix ziangh hoc mbuo njaaux, mbuo dorh, mbuo mbuox jiu-baang doic, mbuo gorngv taux buonv-sin nyei jauv hnangv. Hnangv mbuo buatc maaih camv dauh zunh doz mienh yiem naaiv norm deic-bung naaiv. Zunh doz oc, ninh mbuo zunh doz naaic ninh mbuo zunh taux baamh gen nyei jauv. Mbuo buatc baamh gen nyei jauv se maaih guai haic oc. Mv baac zunh taux lingh wuonh nyei jauv naaiv gauh aqc, gauh aqc jiex hnangv nor se mbuo haiz muangx taux lingh wuonh nyei jauv, haiz muangx taux buonv-sin nyei jauv. Maaih deix mbuo haiz buonv-sin wuov bung haiz jienv nyei yiem mbuo nyei nyungc. Mbuo kungx haiz muangx taux, gorngv taux buonv-sin wuov bung mbuo haiz kuh muangx nyei, mv baac mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei lingh wuonh wuov bung mbuo haiz kuh muangx nyei fai mv haiz kuh muangx. Hnangv nor se jienv taux bun taux Baulo hnangv nor gorngv taux mbuox Te^saa^lo^ni^gaa Mienh gorngv, meih mbuo Te^saa^lo^ni^gaa Mienh aac, mbuo mv nangc zaah Ging-Sou, maiv zeiz hnangv wuov deix Yiutai Mienh nor zaah nyungc. Mbuo hiuv duqv yie, Baulo, njaaux nyei jauv zuqc fai mv zuqc naaic, mbuo zuqc hnangv deix Yiutai Mienh nor zaah oc. Hnangv nor Baulo hnangv nor kuinx ninh mbuo, mbuox ninh mbuo hiuv duqv taux gorngv zuqc taux dorngc nyei jauv. Maaih deix mbuo sienx Yesu mienh mv nangc gunv taux gorngv njaaux zuqc fai njaaux dorngc, mv baac mbuo haiz muangx, o, kuh muangx nyei nyungc hnangv. Mv baac jienv jiex se yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo zuqc hiuv duqv gorngv zuqc taux dorngc nyei jauv gauh jienv deix. Hnangv ih zanc nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo aengx mangc yiemc mienh muoz-doic, mbuo mangc Gaa^laa^tie Sou. Mangc gaax Gaa^laa^tie Sou, mbuo buatc da'yietv zaang ninh hnangv nor gorngv taux yiem 11, 12 yiemc mingh gorngv taux Baulo gorngv ninh hiuv duqv deix, hiuv duqv Giduc Yesu ganh bun ninh hiuv. Ninh hiuv duqv Yesu Giduc se mv zeiz gorngv ninh hoqc yiem haaix dauh cuotv daaih nyungc. Hnangv ih zanc nor yietc zungv Baulo gorngv deix jauv se oix bun mienh hiuv duqv taux Baulo za'gengh duqv zipv Tin-Hungh nyei waac yiem ninh maengc. Yesu za'gengh lengc jeiv nyei njaaux ninh, mv zeiz gorngv haaix dauh gong-zoh fai njaaux nyungc. Mbuo mienh muoz-doic, maaih deix naaiv Baulo gorngv norm eix leiz se meih zuqc maaih ziangh hoc mbuo yiem baamh mienh hoqc daaih nor maaih deix dorngc nyei, mienh muoz-doic. Hnangv maaih deix yie njaaux yaac maaih deix haih dorngc nyei. Maaih deix mbuo njaaux dieh dauh mienh yaac maaih dorngc nyei. Maaih ziex norm dorngx dorngc. Hnangv nor cingx daaih mbuo baamh mienh benx mv dunh yunh nyei mienh. Cingx daaih Baulo ninh gorngv taux mbuox Gaa^laa^tie nyei jiu-baang, yie naaiv yie hoqc hiuv naaiv, yie mv zeiz hiuv taux yiem baamh mienh haaix dauh zuotc daaih, mv baac Yesu ganh bun yie hiuv hnangv. Mbuo doqc mangc gaax Baulo hnangv nor gorngv. Gaa^laa^tie Sou orqc, mbuo buatc yiem da'yietv zaang 11 yiemc mingh taux 12 yiemc ninh gorngv, Gorx-youz aac, yie oix meih mbuo hiuv duqv yie zunh nyei kuv fienx se maiv zeiz baamh mienh hnamv cuotv daaih nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx yie maiv zeiz yiem haaix dauh mienh nor zipv daaih, yaac maiv zeiz mienh njaaux yie, se Yesu Giduc ganh lorqc yaangh bun yie hiuv. O, mbuo dorh ziec Tin-Hungh, mbuo buatc Baulo gorngv norm dorngx jienv nyei bun taux mbuo hiuv duqv taux gorngv Baulo yietc dauh naaiv, ninh njaaux nyei jauv naaic, mbuo buatc Baulo naaiv fiev naaiv siang-Ging-Sou, Baulo fiev gauh camv jiex dieh dauh gong-zoh naaic. Mbuo buatc Bide yaac fiev yietc i ziex buonv oc. Mbuo buatc maaih camv dauh nyei zungv mv deix Yesu gong-zoh ninh mbuo fiev. Hnangv mbuo buatc Lugaa oc, mbuo buatc Lugaa fiev Gong-Zoh Sou ndaauv nyei. Mv baac mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv Lugaa naaic ninh hnangv nor hiuv duqv Ziouv Yesu ndongc naaiv longx. Hnangv nor mbuo buatc Bide ni, Yo^han yaac fiev i ziex buonv. Mbuo buatc Yo^han fiev, Yo^han liuz fiev da'yietv, da'nyeic, da'faam Yo^han. Mbuo buatc Yo^han hnangv nor fiev mv deix, yietc i buo biei buonv hnangv. Mbuo buatc jiex mingh wuov deix nzengc Baulo fiev camv gorngv fungc aqv. Liuz mbuo hiuv duqv taux gorngv Baulo ninh gorngv taux yie naaiv, yie hoqc hiuv Tin-Hungh se weic Ziouv Yesu ganh njaaux yie. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo se, Baulo se Ziouv Yesu njaaux, mbuo zuqc bun Ging-Sou njaaux mbuo mienh muoz-doic. Bun Ging-Sou njaaux mbuo, bun Ging-Sou dorh mbuo, bun Ging-Sou porv mbuo, mbuo cingx daaih haih mengh baeqc Tin-Hungh nyei za'eix. Se mbuo maiv mengh baeqc mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mv mengh baeqc ziangh hoc, ei mbuo nyei hnyouv oc, ei mbuo fiem-fingx nor, zoux mv zuqc Tin-Hungh nyei eix. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo sienx Yesu naaiv se jienv nyei, jienv nyei se mbuo jienv taux bun mbuo nyei maengc yangh duqv zuqc Ging-Sou nyei waac, bun Ging-Sou dorh nyei jauv mingh duqv zuqc. Naaiv mbuo buatc da'yietv joux waac, da'nyeic joux waac ninh gorngv taux Giduc mienh zoux nyei jauv se oix zuqc doix Ging-Sou nyei waac. Mbuo Ziouv Yesu mienh zoux nyei jauv zuqc doix Ging-Sou, mienh muoz-doic. Doix naaiv se doix Siang-Ging-Sou. Mbuo buatc doix Siang-Ging-Sou yietc zungv se 39 buonv, 27 buonv benx siang nyei. 39 buonv naaiv benx benx loz nyei yietc zungv mbu'ziex buonc gapv zunv? 66 buonc. Liemh loz liemh siangx. Hnangv nor mbuo buatc aac, gengh camv haic nyei. Mv baac mbuo ih zanc yangh Ziouv Yesu njiec naaiv seix zaangc liuz, mbuo buatc Hipv^lu Sou ninh gorngv maaih ziex norm dorngx loz-leiz-latc jiex mi'aqv. Weic zuqc loz-leiz-latc se maiv dunh yunh dorh mbuo baamh mienh weic dorh mbuo taux Giduc hnangv. Liuz hnangv nor mbuo taux Giduc nyei seix zeiv mbuo gan Giduc nyei leiz. Hnangv nor mbuo zaih buatc Siang-Ging Sou benx mbuo nyei gorn-ndoqv, benx mbuo souv wuonv nyei dorngx, mbuo doqc nyei, mbuo hoqc nyei. Nyungc hnangv nor, nyungc mbuo loz Ging-Sou mbuo mv zuqc doqc fai, mienh muoz-doic? Loz Ging-Sou mbuo horpc zuqc hoqc, mbuo horpc zuqc hiuv, weic zuqc loz Ging-Sou mbuo hiuv duqv taux zinh ndaangc yiem Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh hnangv nor oix ceix ninh nyei jiu-baang. Mbuo zuqc hiuv mv deix cingx daaih mbuo haih hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei jiu-baang hnangv haaix nor cuotv. Se gorngv mbuo mv hiuv loz Ging-Sou, mbuo mv hiuv duqv gorngv Siang-Ging-Sou Yesu hnangv haaix nor ceix jiu-baang, mbuo mv haih hiuv. Mv baac ih hnoi mv maaih ziangh hoc gorngv mengh deix jauv. Mv baac taux Christmas, mienh muoz-doic, taux Christmas hnoi manc-manc porv mengh bun mbuo mienh muoz-doic, Tin-Hungh hnangv haaix nor liuc leiz ninh ganh, Yesu nyei jiu-baang. Ziouv Yesu jiu-baang se oix zuqc zuov Ziouv Yesu cuotv seix daaih liuz, cingx daaih haih benx jiu-baang. Benx haaix dauh nyei jiu-baang? Benx Giduc nyei jiu-baang. Hnangv nor mbuo cingx daaih hiuv duqv mengh, mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo buatc jienv nyei yiem naaiv deix Ging-Sou ninh gorngv, Baulo ninh hnangv nor gorngv taux, ninh gorngv taux dongh deix Ging-Sou naaiv mbuo zuqc benx gorn-ndoqv yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo buatc Yo^su^waa, mbuo buatc da'nyeic joux waac, Giduc mienh ninh gorngv oix zuqc zoux nyei jauv oix zuqc doix duqv Ging-Sou. Mbuo buatc wuov zanc Yo^su^waa yiem naaiv yiem loz Ging-Sou oc, mv joux waac. Liuz nor mbuo Yo^su^waa wuov zanc, Mose gorngv mbuox Yo^su^waa, meih hnangv oix zuqc hnangv nor yiem, cingx daaih puix duqv zuqc wuov norm ziangh hoc. Meih hnangv nor muangx Tin-Hungh leiz, meih cingx daaih haih dorh duqv wuov deix I^saa^laa^en Mienh taux Kaa^naa^an Deic-Bung. Weic zuqc Mose ninh mv duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung aqv. Mv baac ninh njaaux taux Yo^su^waa gorngv, meih oix zuqc dorh mv deix I^saa^laa^en Mienh cingx daaih haih duqv bieqc Kaa^naa^an. Mbuo mienh muoz-doic aac, yie fih hnangv nyei, yie zoux gong weic benx mbuo mienh muoz-doic nyei hnangv gorngv bou ni, nouh ni, taan waac bun, taan Tin-Hungh waac bun mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv 30 lengh hnyangx. Liuz mv maaih lauh yietc deix aqv. Aengx maaih diqv dien ziangh hoc aqv. Liuz nor yie oix jiu bun mbuo mienh muoz-doic mingh wuov ndaangc hingv souv duqv wuonv, yiem duqv zuqc Tin-Hungh nyei waac, gan duqv longx, gan duqv horpc Tin-Hungh nyei leiz. Hnangv nor mbuo buatc Yo^su^waa gorngv joux waac yiem naaiv da'1 zaang da'8 yiemc. Yiem naaiv nor ninh gorngv, maiv dungx la'kuqv zanc-zanc doqc naaiv buonv leiz-latc sou. Ninh gorngv, ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc fei-fangx weic bun meih faix fim ei jienv Ging-Sou yietc zungv waac. Hnangv naaic meih zoux nyei nyungc-nyungc ziouc zoux duqv longx yaac zoux duqv dunh yunh. Mbuo mangc deix, wuov zanc Mose hnangv nor gorngv mbuox Yo^su^waa, benx Ging-Sou nyei waac. Ninh gorngv meih oix zuqc hnoi-hnoi muonz-muonz fei-fangx se benx zuqc torngv-zingh hoqc, haaix zanc muangx jienv, haaix zanc jangx jienv nyungc. Heuc corng-zingh zanc-zanc mbuo zuqc corng jienv Tin-Hungh nyei waac yiem, jangx jienv yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih ei deix leiz-latc, dongh Ziouv Yesu oix mbuo ei nyei leiz-latc, Ging-Sou nyei waac. Hnangv nor zoux mbuo cingx daaih haih benx longx nyei mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo maiv perfect, mbuo mienh muoz-doic, mbuo baamh mienh maiv perfect. Mbuo mv dorngc yietc nyungc, dorngc yietc nyungc. Mbuo maaih mv maaih nyungc yaac maaih nyungc cuotv. Maaih deix meih dorngc nyungc, yie yaac dorngc nyungc. Mv baac yie dorngc nyei caux mbuo dorngc nyei mv fih hnangv. Mv baac yie ganh dorngc nyungc, mbuo ganh dorngc nyungc. Mbuo baamh mienh maaih nyei, mienh muoz-doic, dongh mv deix Ging-Sou gorngv nyei jauv se mbuo mouz dauh mienh maaih dorngc. Mv baac dongh wuov mbuo horpc zuqc zoux horpc nyei jauv, mbuo zuqc yietc zungv zoux horpc nyei, mienh muoz-doic. Hnangv nor Baulo, tov zuiz, Mose kuinx Yo^su^waa, weic zuqc Yo^su^waa oix zuqc jiez gorn dorh I^saa^laa^en Mienh bieqc Kaa^naa^an nyei guoqv. Hnangv nor mbuo buatc jienv nyei yiem naaiv ninh gorngv, maiv dungx la'kuqv zanc-zanc doqc naaiv buonv Leiz-Latc Sou, ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc fei-fangx weic bun meih faix fim ei jienv fiev nyei yietc zungv waac. Hnangv naaic meih zoux nyei nyungc-nyungc ziouc benx longx yaac benx dunh yunh nzoih oc. Mbuo dorh ziec Tin-Hungh, mbuo bun Ging-Sou dorh mbuo benx longx nyei. Maaih ziangh hoc mbuo haiz jangx mbuo zoux mv horpc nyei ziangh hoc, haiz Ging-Sou nyei waac haiz jangx bun mbuo mun deix. Mv baac Ging-Sou nyei waac bun mbuo longx nyei. Mbuo nyei buonv-sin mun, mv baac mbuo nyei lingh wuonh duqv longx. Mbuo nyei lingh wuonh longx, mbuo buonv-sin mun nyei, mienh muoz-doic. Mbuo buatc Ziouv Yesu ding wuov ziepc nzaangc jaax, mv gunv mienh mborqv, ninh yaac maiv laengz gorngv haaix nyungc mun. Ninh maiv laengz hnangv mienh nor heuc jiez sin daaih mbui nyungc, weic zuqc Ziouv Yesu ninh laengz diev yiem buonv-sin nyei jauv, mv baac ninh hiuv duqv gorngv lingh wuonh duqv longx nyei jauv weic mbuo yietc zungv. Hnangv nor mbuo buatc mienh, mv gunv mienh hnangv nor mborqv, Ziouv Yesu yaac maiv laengz heuc yietc joux. Ding wuov ziepc nzaangc jaax, Ziouv Yesu mv laengz gorngv haaix nyungc. Laengz diev weic zuqc buonv-sin nyei jauv hnangv. Ziouv Yesu diev duqv nyei, mienh muoz-doic, mbuo diev maiv duqv. Mbuo diev mv duqv liuz nor, mv baac mbuo zuqc hnamv taux. Maaih ziangh hoc mbuo buonv-sin Ging-Sou gorngv nyei waac bun mbuo buonv-sin mun deix, mv baac mbuo nyei lingh wuonh wuov deix duqv longx haic. Hnangv nor, mbuo sienx Yesu mbuo sienx weic i nyungc. Weic i nyungc mbuo yiem naaiv nyei buonv-sin mbuo yaac duqv longx, mv baac mbuo lingh wuonh duqv gauh longx jiex. Mbuo yiem naaiv buonv-sin ih jaax mv doic mv norm seix mbuo yaac duqv longx nyei, taux nqa'haav wuov seix mbuo duqv gauh longx jiex wuov nyungc. Mbuo buatc dongh deix Ging-Sou longx nyei bun mbuo, ninh gorngv ndorm-ndorm muonz-muonz meih oix zuqc fei fang. Mbuo zuqc jangx taux Ging-Sou nyei waac yiem mbuo nyei maengc, weic bun meih faix fim oix zuqc ei jienv zoux. Mbuo Tin-Hungh nyei waac mbuo zuqc faix fim nyei, mienh muoz-doic. Ninh gorngv weic bun mbuo longx, bun mbuo duqv longx yaac duqv dunh yunh nzengc nyei maengc. Hnangv nor mbuo buatc mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc duqv dunh yunh nyei maengc yiem Yesu nyei nza'hmien. Mbuo mv haih zoux duqv dunh yunh, mv baac mbuo bun Ziouv Yesu dorh benx dunh yunh nyei mienh. Hnangv nor mbuo mangc yiemc Yo^han Sou. Yo^han Sou da'8 zaang yiem 31 yiemc mingh taux 32 ninh gorngv, Yesu gorngv mbuox sienx ninh wuov deix mienh, ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo zanc-zanc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, meih mbuo za'gengh zoux yie nyei sai-gorx. Meih mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz. Zien leiz oix, ninh gorngv, yaac oix bungx nqoi meih mbuo oc. Ninh gorngv, mbuo buatc dongh deix Ging-Sou ninh gorngv, mbuo yiem naaiv seix zaangc naaic, mbuo mv maaih haaix dauh bungx duqv mbuo ndutv. Mbuo jangx duqv fai? Ba'hnoi nor, Baulo gorngv haaix nyungc mbuo haaix dauh jangx duqv? Baulo ninh gorngv, Yie gengh kouv haic aqv. Maaih haaix dauh haih tengx duqv yie nyei fai? Yie gengh kouv jiex ndaangc mi'aqv. Mv maaih haaix dauh tengx duqv yie. Dongh zingh Tin-Hungh, gorngv taux joux waac mbuo jangx, dongh zingh Tin-Hungh ganh njoux yie nyei maengc hnangv. Weic zuqc Baulo hnamv cuotv liuz mv maaih Tin-Hungh nor, mbuo nyei seix haaix zanc dangx qiex, mbuo wuov zanc zuqc kouv. Mbuo haaix zanc dangx qiex wuov zanc, mbuo ziouc hungx jienv da'nyuoqc mingh. Liuz Baulo ziouc gorngv, Dongh zingh Tin-Hungh weic zuqc yie za'gengh kouv haic, ei nyei loz-maengc naaic yie kungx zoux, mingh zoux doqc bun mienh, zoux ziex nyungc mun bun mienh. Yie nyei maengc kungx mingh horpc ndortv da'nyuoqc nyei jauv hnangv. Mv baac dongh zingh Tin-Hungh bun yie haih duqv benx bungx nqoi nyei mienh. Liuz nor mbuo buatc yiem naaiv Yo^han Sou mbuo ninh gorngv, zien leiz bungx nqoi mbuo mienh muoz-doic. Mbuo zien leiz, Ziouv Yesu nyei zien leiz haih bungx nqoi mbuo. Hnangv ih zanc nor mbuo nzauh heix, maaih camv nyei Yesu mienh maiv duqv ei zien leiz, nzauh heix ninh mbuo maiv duqv bungx nqoi, maiv gunv hnangv haaix yaac baac, nzauh heix ninh mbuo zungv maaih ziex nyungc daaih gunv jienv ninh mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo oix zuqc bun zien leiz yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc, mbuo duqv benx bungx nqoi nyei mienh. Mbuo buatc jienv se hnangv nor. Mienh muoz-doic, mbuo buatc dongh deix Ging-Sou se benx mbuo nyei souv wuonv nyei dorngx. Buatc souv wuonv nyei dorngx, mbuo bun Ging-Sou ndo wuov nyei waac dorh mbuo. Mbuo buatc mienh muoz-doic, mbuo buatc yiem naaiv mbuo mangc E^fe^so Sou mangc gaax. E^fe^so Sou hnangv nor gorngv, yiem da'5 zaang mbuo buatc yiem 26 taux 27 ninh gorngv, Giduc mienh oix zuqc bun Ging-Sou njaaux mbuo ceng-nzengc daaih. Mbuo buatc E^fe^so Sou, Baulo fih hnangv nyei fiev fienx bun E^fe^so jiu-baang ninh gorngv, mbuo Yesu mienh naaiv mbuo mv haih tengx duqv mbuo ganh aqv. Mv baac mbuo haih tengx duqv nyei se mbuo zuqc bun Ging-Sou, bun Ziouv Yesu nyei waac Ging-Sou dorh mbuo, njaaux mbuo, cingx daaih haih benx ceng-nzengc. Mv gunv baamh mienh buatc mv horpc mv baac Tin-Hungh benx horpc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mangc yiem naaiv 26 mingh taux 27 oc, E^fe^so Sou da'5 zaang. 26 ninh gorngv, weic bun jiu-baang ceng-nzengc daaih. Ninh longc wuom yaac longc ninh nyei doz nzaaux jiu-baang, weic zorqv jiu-baang fungx bun ninh ganh benx njang-laangc nyei jiu-baang, maiv laih hlopv, maiv nyaux yaac maiv waaic fangx, ceng-nzengc nyei. Ninh gorngv maiv lamh guaix dorngx nyei jiu-baang. Mbuo buatc Baulo fiev fienx bun E^fe^so jiu-baang, mbuo longc Ging-Sou nzaaux mbuo. Mienh muoz-doic, yie bun mbuo jangx taux yietc nyungc nzaaux nyei jauv. Mbuo nzaaux caeng, nzaaux nzormc, nzaaux yienv nyei jauv. Mbuo hnangv nor nzaaux. Maaih deix ziangh hoc mbuo longc wuom nzaaux oc, mbuo longc wuom nzaaux bun caeng ceng-nzengc. Mv baac mbuo nyei caeng maiv haih ceng-nzengc. Mbuo zuqc maaih su mbuv zorpc jienv oc, mbuo maaih su mbuv fai maaih ziex nyungc zorpc jienv, liquid nyei ga'naaiv zorpc jienv cingx daaih haih nzaaux bun ninh ceng-nzengc daaih. Liuz mbuo mienh muoz-doic aac, mbuo kungx hnamv taux Ziouv Yesu hnangv, maiv haih bun mbuo ceng-nzengc, mienh muoz-doic. Mbuo hnamv taux Ziouv Yesu hnangv, mbuo sienx Ziouv Yesu hnangv, mbuo daaih naaiv leiz-baaix dorngh ceng Tin-Hungh hnangv, maiv haih ceng-nzengc. Mbuo sienx nyei fai, mienh muoz-doic? Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo, mbuo bungx dingc hnyouv, mbuo fongc horc buangv hnyouv buangv eix, mbuo funx gorngv naaiv benx ceng-nzengc, naaiv maiv haih dorh mbuo benx ceng-nzengc. Gunv meih zoux haaix nyungc ndongc haaix longx bun Tin-Hungh mv baac mbuo maiv haih benx ceng-nzengc. Mbuo haih benx ceng-nzengc, mbuo zuqc longc Ging-Sou nyei waac benx nzaaux mbuo nyei hnyouv, nzaaux mbuo nyei maengc, nzaaux mbuo nyei fiem-fingx, nzaaux mbuo yangh dorngc nyei jauv, cingx daaih haih benx ceng-nzengc nyei mienh. Hnangv nor mbuo buatc aac, dongh deix Ging-Sou Baulo gorngv nyei jauv se hnangv naaiv. Gunv mbuo daaih sienx Tin-Hungh mbu'ziex hnyangx yaac baac, meih la'hnoi daaih ceng Tin-Hungh fai? La'hnoi meih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei fai? Daux gaux ndongc haaix yaac baac, se gorngv mbuo mv bun Ging-Sou nzaaux mbuo, mbuo maiv haih ceng-nzengc. Mbuo daux gaux baac baac mi'aqv. Mbuo daaih ceng Tin-Hungh, daaih ceng liuz ziangx daaih ziangx mi'aqv oc. Sunday jiex liuz ziangx mi'aqv. Maaih deix yiem naaiv leiz-baaix dorngh mbuo zungv haiz hnamv ziex nyungc. Leiz-baaix zunh doz mienh mv kangv ziangx, mbuo zungv haiz hnamv ziex nyungc cuotv daaih an jienv mbuo nyei maengc aqv. Liuz mbuo mv haih benx ceng-nzengc. Mv baac mbuo yietc nyungc haih benx ceng-nzengc, mbuo bun Ging-Sou njaaux mbuo. Benx Ging-Sou njaaux mbuo, aengx nzaaux mbuo, nzaaux mbuo nyei hnyouv benx ceng-nzengc. Naaiv se Baulo gorngv nyei waac. Ninh gorngv taux hnangv nor, ninh gorngv longc Ging-Sou nzaaux mbuo nyei hnyouv cingx benx ceng-nzengc daaih. Mbuo sienx Yesu se mbuo duqv zipv yiem mbuo nyei nqorngv-famv, zipv yiem mbuo sienx nyei jauv. Liuz mbuo sienx Yesu hnangv naaiv. Mv baac mbuo zuqc laengz bun Ziouv Yesu Ging-Sou nyei waac haih nzaaux mbuo nyei gu'nyuoz nyei lingh wuonh nyei hnyouv deix jauv haih benx ceng-nzengc daaih. Naaiv jienv nyei mienh muoz-doic mbuo, mbuo buatc hnangv nor Baulo cingx fiev daaih fienx bun taux nyei E^fe^so nyei jiu-baang, bun ninh mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc hnangv nor yiem cingx daaih horpc nyungc mienh muoz-doic. Dongh deix Ging-Sou nyei waac bun mbuo fih hnangv nyei mienh muoz-doic, bun mbuo yiem gorngv hnangv nor horpc. Maaih deix ziangh hoc yie yaac yiem horpc, yie yaac caa ziex nyungc nyei. Mbuo mienh muoz-doic mbuo yaac yietc zungv caa. Mv baac mbuo hnoi-hnoi jiex hnoi muonz mbuo bun Ging-Sou dorh mbuo, mbuo cingx daaih haih yiem duqv horpc hnangv. Liuz yie se mv zeiz gorngv taux gorngv yie benx dunh yunh, mv baac mbuo yietc zungv hoqc mingh wuov ndaangc, mbuo yietc zungv bun Ging-Sou njaaux mbuo, yaac bun Ging-Sou nzaaux mbuo nyei hnyouv yietc zungv. Mbuo hnangv nor zoux. Mbuo mangc da'feix zaang, da'yietv Ti^mo^tai Sou, da'feix zaang da'luoqc yiemc yiem naaiv ninh gorngv, se gorngv meih zorqv naaiv deix jauv mbuox gorx-youz mbuo, mbuox meih mbuo ziouc zoux Giduc nyei guv bou, yaac maiv, ninh gorngv yaac maaih meih sienx nyei zien leiz caux meih ganh nyei guv doz yungz ganh nyei lingh wuonh. O, ninh gorngv hnangv naaiv. Se gorngv mbuo zorqv Tin-Hungh deix zien waac mbuox mienh muoz-doic, meih benx kuv bou, liuz aengx yungz mbuo nyei lingh wuonh. Ging-Sou nyei waac yungz mbuo lingh wuonh, mienh muoz-doic. Naaiv benx kuv bou se mbuo yungz lingh wuonh. Meih yungz yie, yie yungz meih. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo jiu-baang doic, mbuo bun Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo mouz dauh mienh. Aamen nyei fai? O, aamen. Mbuo bun Tin-Hungh waac yungz mbuo. Maaih deix ziangh hoc mbuo ganh yungz mbuo ganh oc. Maaih deix ziangh hoc mbuo ganh yungz mbuo ganh, mbuo ganh dorh mbuo ganh. Mbuo maiv haih benx longx nyei mienh, mv baac mbuo bun Ging-Sou, mbuo yungz yiem Ging-Sou cuotv daaih, liuz mbuo cingx daaih benx kuv mienh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo mienh muoz-doic ih hnoi yiem naaiv oc, muangx Tin-Hungh nyei waac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dongh deix waac buangv mbuo nyei maengc, bun mbuo hiuv duqv dingc gorngv mbuo souv wuonv nyei jauv yiem Ging-Sou gu'nyuoz. Mbuo zoux nyei sic, maaih deix mbuo zoux nyei jauv mbuo haaix jangx mbuo buatc caux dieh nyungc fai dieh jauv fai haaix nor mv nangc da'goih, buatc ganh lengc, mv baac mbuo zuqc hnamv mangc gaax. Mbuo zuqc hnangv jangx Baulo fiev fienx gorngv mbuox Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang nyei, mbuo zuqc zaah mangc gaax Yiutai Mienh hnangv haaix nor sienx, liuz Te^saa^lo^ni^gaa Mienh hnangv haaix nor sienx. Liuz nor mbuo cingx daaih hiuv duqv dingc gorngv zuqc caux dorngc. Mienh muoz-doic, mbuo maaih buo joux nzutv nor nyei waac bun mbuo mienh muoz-doic jangx jienv. Da'yietv joux ninh gorngv, Giduc mienh aah, ninh gorngv souv wuonv nyei jauv ei Ging-Sou njaaux nyei waac. Naaiv benx da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc ninh gorngv, Giduc mienh zoux nyei jauv doix duqv Ging-Sou nyei waac. Mbuo Giduc mienh zoux nyei jauv zuqc doix duqv Ging-Sou nyei waac, doix duqv siang-Ging-Sou nyei waac. Da'faam joux ninh gorngv, Ging-Sou nyei waac benx Giduc mienh nyei gorn-ndoqv, souv wuonv nyei dorngx, benx mbuo nyei gorn-ndoqv, benx Giduc mienh nyei gorn-ndoqv se Ging-Sou nyei waac. Hnangv nor mbuo cingx bangc Ging-Sou mbuo haih souv duqv wuonv. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Liuz, mv lauh yaac taux naaiv nyei mbuo mienh muoz-doic mbenc nyei Christmas Eve naaiv, 12 hlaax 22 naaiv, mbuo mienh muoz-doic, mbuo m'sieqv dorn mbuo mv duqv cuotv qaqv, mv duqv cuotv cong-mengh, mv duqv cuotv baaux nzung kuh muangx nyei jauv. Mbuo ziex dauh m'sieqv dorn baaux nzung kuh muangx haic. Yie hnamv daaih taux norm hnoi, mbuo gunv maaih nzung gunv cuotv daaih baaux. Yie maaih banh zeic laengz muangx. Liuz, tov mbuo baaux nzung ni, nzung guanh, nzung ndoqc, nzung hnangv haaix nor ni, mbuo baaux maaih haaix dauh maaih zingh ginx, mbuo cuotv daaih gorngv oc. Se laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dien naaiv ndiev mbuo zoih buangh jiex.